Õnnistatud emadepäeva igale emale ja igale lapsele, kes on oma ema emaks teinud. Ma olin ma arvan, et see oli ka emadepäeva õhtu Tartus Saalemi koguduse keskel. Ja seal pastor Meego küsis mu käest, et mis on kõige naiselikum omadus minu arust. Ja ma olin selle peale kunagi varem ka mõelnud ja selles mõttes mul oli vastus olemas ja mõtlesin, et minu jaoks on see hool ja hoolimine. Mitte see ei tähenda, et meestel seda ei oleks, aga just kui ma mõtlen naiselikkuse ja naiste peale, siis hool on see, mis tuleb esimesena. Ja ma usun, et see on omane ka emadele. Hoolitsus oma laste, oma perede, ka iseenda eest. Sest ema, kelle eest on hoolitsetud, ta jaksab ka hoolitseda teiste eest. Ja ma usun, et hool on ka Jumala võib-olla üks naiselikumaid pooli, kuna issandas on esindatud mõlemad. Ma loen tänase jutluse aluseks 1. Moosese raamatu 16. peatükist, salmidest 7-14. Ja issanda ingel leidis Haagari veeallika juurest kõrbes, suuri tee ääres oleva allika juurest. Ja ta ütles, Haagar, Saara teenija, kust sa tuled ja kuhu sa lähed? Ja tema vastas, ma põgenen oma emanda Saara eest. Siis ütles issanda ingel temale, mine tagasi oma emanda juurde ja alanda ennast tema kätte alla. Ja issanda ingel ütles talle, ma teen sinu soo nõnda arvurikkaks, et see paljususe pärast pole loetav. Ja issanda ingel ütles temale, vaata, sa oled lapse ootel ja sa tood poja ilmale. Pane temale nimeks Iismael, sest issand on kuulnud su alandusest. Temast tuleb mees nagu metseesel, tema käsi on igaühe vastu ja igaühe käsi on tema vastu. Ta elab vaenus kõigi oma vendadega. Siis Haagar nimetas issandat, kes temaga oli rääkinud nimega. Sina oled nähtav Jumal, sest ta ütles, kas ma siin ikka ja veel näen pärast oma nägemust. Piibli Jumal, kellest me loeme, on Jumal, kes hoolib. Ta hoolib sellest, mille ta on loonud. Ja nagu öeldud, see on Jumala justkui naiselikum pool. Tema emalik omadus, kui me Jumalast räägime tihti kui Jumal isast. Mitte, et isad ei hooliks. Aga selleks, et hoolida, selleks on vaja märgata. Selleks on vaja näha. Ja see lause, mida siin Haagar Jumala kohta ütleb, on eesti keeles tõlgitud küll, sina oled nähtav Jumal. Aga teistes keeltes on see, sina oled Jumal, kes näeb. Jumal, kes näeb inimest. Jumal, kes näeb mind. Haagari lugu on tegelikult üsna kurb lugu. See on lugu naisest, kes saab emaks, võib öelda asjaolude sunnil. Ta on teenija. Ta on teenija,
keda võiks öelda, et kasutatakse ära suuremal eesmärgil. Aga ta on teenija, keda Jumal ei hülga. Haagari lugu näitab meile, et Jumal näeb kõiki neid ka, kes arvavad, et nende vaeva, nende ohverdust mitte keegi ei märka. Sest nähtamatu Jumal näeb nähtamatut. Kui me loeme Haagari lugu, siis me näeme, et ta oli lihtsalt oma aja üks teenija. Ilmselt võis ta tunda ennast kahe silma vahele jäetuna, kasutuna, selles olukorras, mis me temast lugesime, keset konflikti, millesse ta on tõugatud, kuid mille üle tal puudub igasugune kontroll ja mida ta ise ei ole esile kutsunud, jõuetu ja üksi kõrbes. Kes teab tema lugu, siis ta oli Abrahami teenija ja kuna Saara ei saanud Abrahamiga nende arvates piisavalt kiiresti last, siis tehti nii, et Haagar jäi Abrahamist lapseootele ja sünnitas Iismaeli. Aga kuigi see oli inimlikult korraldatud olukord, siis needsamad inimesed, seesama Saara oli pettunud, kui Haagar jääb lapseootele ja tegi ta elu väga keeruliseks, nii et ta lõpuks pidi põgenema. Ja nüüd on ta seal üksi kõrbes. Pikas perspektiivis ja tagasi vaadates me võime öelda, et see oli ju Jumala plaan. Jumal tegi sellest midagi, mis tal oli mõttes. Aga kui me seda Haagari lugu lähemalt vaatame, siis me tegelikult näeme, et see on just see olukord, kus inimesed on arvanud, et nad on targemad kui Jumal. Ja on võtnud Jumala ajastuse ootamise asemel asjade korraldamise enda kätte. Saarale tõotatud laps ei sünni piisavalt kiiresti ja siis otsustatakse asi korraldada teistmoodi. Ja siis, kui see tulemus on käes, siis need, kes seda korraldasid, on tegelikult justkui pettunud. Ja nii peab Haagar põgenema ja ta jääb üksi kõrbesse. Hüljatud, mööda vaadatud. Aga piibli Jumal on Jumal, kes näeb neid, kellest mööda vaadatakse. Eriti näeb Jumal meid siis, kui meie elus on raskused, väsimus, tähelepanematus, üksindus. Ilmselt emotsioonid, mida paljud emad on oma emaduse ajal ka kogenud. Täna on emadepäev ja me tähistame emasid ja me loodame, et mitte ükski ema ei tunne täna neid tundeid. Pigem tahaks emadepäevast mõelda kui rõõmsast päevast täis tänulikkust ja helgust. Päeva, kus kurbus, väsimus, pettumus on eemal, justkui halb uni. Ja samas, eks me pea tunnistama, et kuigi täna me tähistame emasid, siis on ka neid emasid, kes tunnevad ennast üksi ja nähtamatuna. Paljud inimestest, tihti emadest, võivad tunda, et paljust sellest, mida nad teevad, jääb märkamata. Emaks olemine võib kohati tunduda justkui lõputu eneseohverdusena. Sa kannad
vaikselt, aga ustavalt vastutust, kohustusi. Teed tööd, mis vahel võib tunduda nagu võetakse seda iseenesestmõistetavana. Nii ühiskonnas kui ka võib-olla sinu enda lähedaste poolt. Vahel isegi sinu laste poolt. Ega asjata ei öelda, et me mõistame oma vanemate raskusi siis, kui me ise vanemateks saame. Aga ükskõik, mis olukorras me oleme, piibel ütleb meile, et taevas näeb neid, kellest mööda vaadatakse. Piibli lood räägivad meile pidevalt sellest, kuidas Jumal näeb neid ja valib neid, keda võib-olla keegi teine tähele ei pane. Ja see on sõnum meile kõigile. Inimesed võivad sinust üle või mööda vaadata, kuid Jumal ei tee seda mitte ühegi loodud inimese puhul. Jumal ei jäta meid maha ka siis, kui meid on aetud meie elu kõrbesse. Vastupidi, Jumal kohtub meiega meie elu kõrbetes. Kui Haagar on aetud kõrbesse ja ta tegelikult valmis surema, siis astub Jumala ingel tema juurde. Ja 1. Moosese 16.7 ütleb, ja issanda ingel leidis Haagari veeallika juurest kõrbes, suuri tee ääres oleva allika juures. Naine, kes oli põgenenud, kellele tehtud ülekohut, kes oli hüljatud, hirmul ja üksi. Aga Jumal tuli talle ligi just seal. See on Jumala tegutsemise üks iseloomujooni. Jumal tegutseb tihti kõige tähenduslikumalt meie elude kõrbede hooaegadel. Võib-olla sellepärast, et siis me oleme kõige paremini kättesaadavad. Võib-olla siis sellepärast, et siis oleme me kõige rohkem valmis õppima. Võib-olla sellepärast, et siis anname me kõige rohkem au just temale, saades ise aru, et meie roll ei olegi nii suur, kui vahel meie elude mägede tippudel võib tunduda. Kuidas näevad välja emade kõrbed? Siis, kui sa oled üksi, oled väsinud, oled kurb, siis, kui lapsed justkui ei kuula või veel hullem, kui sulle tundub, et sa ei saa ise oma laste jaoks mitte midagi teha. Kui sa oled läbi põlenud, kui sa oled pettunud Jumalas, inimestes või iseendas. Aga hea uudis on see, et sa ei ole seal kõrbes üksinda. Jumal ei ole sind nendes kohtades maha jätnud. Meie elu tühermaad ei tähenda, et Jumal on meid hüljanud. Vahel on see just see koht, kus meil on võimalus Jumal leida või taas leida. Jumal kõnetab meid meie valus selleks, et anda meile lootust. Haagar ei olnud Jumala tõotatud lapse ema, aga siiski ei ignoreerinud Jumal tema valu. Kui Haagar oli oma elu kõige keerulisema koha peal, siis Jumal astus ligi ja kõnetas teda. Jumal näitas talle kätte õige suuna ja andis talle lubaduse, millega kaasnes lootus ja uus tuleviku perspektiiv. Haagar avastas, et hoolimata kõigest, hoolimata välistest märkidest ja ilmselt ka sisetundmusest, Jumal ei olnud teda maha jätnud. Jumala kõnetus
on lootuse oaas meie elu tühjal kõrbeväljal. Jumal näeb meid, kui meie elus on raskused, väsimus, tähelepandamatus ja üksindus. Ma loodan, et emadepäev on see päev, kus neid tundeid ei tunta ja pigem tahaks sellest mõelda kui tänupäevast, kus kurbus, pettumus ja väsimus on eemal. Ja samas peame tunnistama, et täna me tähistame emasid, siis on neid, kes neid tundeid tunnevad. Haagari lugu kinnitab meile, et Jumal näeb. See kõnetab meid, kui me oleme väsinud, kui me oleme leinas, kui me kannatame oma valu vaikselt, kui me tunneme, et meid on unustatud. Piibli Jumal ei ole Jumal, kes inimlikku valu ja vaeva vähendaks. Ta teab, et see on päris. Jumal ei ütle, et pole midagi, saa üle. See ei olegi ju nii raske. Mina küll nii ei tunne, mul küll nii ei ole. Jumal ei ütle, et see, mida sa tunned, see pole mingi valu ega vaev ja mina ei saa sellest aru. Kuid lood Jumalaga näitavad, et valu ja vaev ei ole meie loo lõpp. Ka Jeesus koges ristil välja kannatamatut, ettekujutamatut valu. Jeesus koges, et ta on üksi. Jeesus ütles isale, et seda on liiga palju. Palun võta see ära. Aga ometigi ei olnud valu ja kannatus Jeesuse loo lõpp. Lõpp oli võidus ja ülestõusmise hommikus, mida keegi ei osanud ette näha. See annab lootust ka sulle. Oled sa täna ema või isa? Oled sa täna raskustes ja keerulise koha peal? Ka sinu loo lõpp ei ole kannatuses ja lootusetuses, kõrbe tühermaal. Jumal on lootuse Jumal. Jeesuse lugu näitab meile, et ka kõige suurem pimedus saab läbi ja koidik saab olema suurem ja helgem, kui me oskame ette kujutada. Ka Haagari loo lõpp ei olnud tema kannatuses seal kõrbes koos soovimatu lapsega. Jumal nägi teda ja ta nägi ka, et Haagari lugu läheb edasi. Nii võid sa teada, et ükskõik millest sa täna läbi lähed, Jumal näeb sind. Ta näeb sinu võitlust, aga ta näeb täna ka juba sinu tulevikku. Haagar kogeb seda ja ta annab Jumalale uue nime. Jumal, kes näeb. Mitte Jumal, kes näeb oma loodut, mitte Jumal, kes näeb kõiki rahvaid maa peal, mitte Jumal, kes näeb kõike seda ilu. Jumal, kes näeb sind ja mind. Jumal, kes näeb sinu pisaraid. Jumal, kes kuuleb sinu palveid. Jumal, kes näeb sinu ohvrit. Jumal, kes näeb sinu ustavust. Jumal, kes on katkiste südamete issand. Jumal, kes näeb kogu sinu elu. Mitte midagi, mis sinu elus toimub, ei jää Jumalale märkamatuks. Kui Jumal oli maa peal, Jeesuse Kristuse kujul, siis ka tema nägi. Ta nägi alati neid, kellest ühiskond mööda vaatas. Ta nägi Samaaria naist kaevul, ta nägi leskesid, ta nägi lapsi, ta nägi haigeid,
kes olid ühiskonnas kõrvale tõrjutud, ta nägi leinajaid. Jeesuse rist on tõestuseks, et Jumal ei jää inimlikus kannatuses kuskile kaugele. Risti ei olnud ju vaja Jumalal, vaid meil. Aga Jumal on see, kes tegi omapoolse sammu. Kristuse pärast on vahevaip meie ja Jumala vahel katki käristatud. Kristuse pärast näeb Jumal sind ja mind. Me oleme nähtud, me oleme armastatud ja mitte kunagi hüljatud. Jumal on kõikjal, kui me oleme valmis ka teda nägema. Nägema seda, mis ta on tegemas. Me näeme seda veel ka hiljem sellesama Haagari elus. Kui tõotuse laps Iisak sünnib, saadetakse ta uuesti minema. Ta läks tagasi, ta oli ustav, aga ta saadetakse uuesti minema. Uus raskus. Ja Haagar on jälle olukorras, kus ta on üksi ja kõik eluks vajalik on talt võetud. Ja hiljem, sellesama 1. Moosese 21. peatükis, Jumal on seesama ja seal pakub ta taas lahenduse. Kuigi Haagar kaotab lootuse, kui tema ja ta laps jäävad ilma veest ja toidust. Aga Jumal näeb teda seal ja Jumal vastab tema palvetele. Ka 21. peatükis on kirjas, ja kui vesi lähkrist lõppes, siis ta jättis lapse ühe põõsa alla ja läks ning istus temaga kohastikku ammulaske kauguses, sest ta ütles, ma ei või näha lapse surma. Nõnda ta istus temaga kohastikku, tõstis häält ja nuttis. Aga Jumal kuulis poisi häält. Ja Jumala hingel hüüdis taevast Haagarit ning ütles talle, mis sul viga on? Ära karda, sest Jumal on kuulnud poisi häält seal, kus ta on. Tõsta poiss üles ja võta ta käe kõrvale, sest ma tahan temast teha suure rahva. Ja Jumal tegi ta silmad lahti nõnda, et ta nägi ühte veekaevu ja läks ning täitis lähkri veega ja andis poisile juua. Jumal kuulis ja Jumal sekkus taas. Selline on piibli Jumal. Ta näeb inimeste olukorda ja kui inimene hüüab appi, isegi teadmata, kelle poole ta hüüab, siis Jumal vastab. Küsimus on selles, kas me oskame seda vastust alati näha. Pühakiri ütleb, Jumal tegi Haagari silmad lahti, nõnda, et ta nägi ühte veekaevu ja ta läks ja täitis lähkri veega. Jumala vastus oli juba olemas, siis kui Haagari silmad ei osanud seda näha. Jumala lahendus on olemas ka siis, kui sina ei oska seda näha. Me võime oma elu olukordades jääda tihti vaatama asjaoludele, nägemata Jumalat tegutsemas, märkamata tema lahendust. Aga see ei tähenda, et Jumalat ei ole meiega, meie suurtes ja väikestes kõrbedes. Meie võimalus on olla seal ja näha Jumala tegutsemist. Kui me tunneme ennast tähtsusetuna ja hüljatuna, siis Jumal, El Roi, näeb meid alati. Ma ei tea, kuidas sina ennast täna tunned, aga Jumal teab. Võib-olla oled sa väsinud. Võib-olla sa tunned, et keegi sind ei märka. Võib-olla sa tunned, et sind on unustatud. Haagari lugu võib olla sinu eluloo peegeldus. Aga ka see Jumal on sama. Jumal, kes näeb. Usu, et Jumal näeb sinu ustavust, mida mitte keegi teine ei märka. Tuleme oma elu kõrbedes ausalt tema ette. Palu, et Jumal aitaks sul märgata nii teda kui tema lahendusi, aga ka neid, keda teised ei näe. Et sina võiksid olla Jumala lahenduste tooja teiste eludes, kaev teiste kõrbetes. Sest sinu Jumal on Jumal, kes näeb
ja ta valmistab inimesele oaasi kõrbes. Amen.